Selamat datang pada rekaman menyimak satu. Latihan menyimak ini untuk membedakan kata dalam konteks. Setelah menyimak rekaman, kerjakanlah latihan-latihan dalam buku. Berilah tanda centang pada kotak untuk makna yang sesuai dengan konteks kalimat yang disimak. Nomor 1. Aji Sangkyanika Utama. Nomor 2. Aji kuda bajuné niki? Nomor 3. Aji tiangé sampun makolem. Nomor 4. Pan Tambun sabilang wai geginané wantah ngramal buntut. Nomor 5. Yén kéto carané, bisa dawa buntut perkara ené. Nomor 6. Siap bangkok ento, buntutné dawa. Nomor 7. Pikiran tiangé sedeng buntu. Dadosné ten mrasidayang mragatang gegaén puniki. Nomor 8. Gang sané wénten ring balé désané punika buntu. Nomor 9. Satuan Pan Balang Tamaké buntu teked dini dogén. Buin mani lakar tutugang tekén satua ané lénan. Nomor 10. Yadiapin tiang sampun putus ajak Beli Madé, sakéwanten pasawitran kaluargan tiangé enu cara pidan. Nomor 11. Mogi-mogi tahun puniki kuliah tiangé sampun putus. Nomor 12. Kayang mangkin arisan tiangé déréng putus. Nomor 13. Gelisin ragané matangi, suryané sampun endag. Nomor 14. Napi mawinan suryan ragané beseh asapunika? Nomor 15. Yén nglaksanayang upacara ngaben, iraga patut ngereh tirta suryané soang-soang.